li vinn lor ayat nimero 25 e inpe lao, 23, 24, 25, 26, Bani Israil, soura nimero 17. Allah Taala, enn sel plas, li mansionn sa avek enn power extraordiner. Allah Taala subhanahu wa taala dir nou koumsa, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه." Allah Taala dir pa fer personn so ibadat exsepte mwa. Kouma li fini mansionn so ibadat, so adorasion, li mansionn, "وبالوالدين إحسانا." E ihsan anver walidain. Walidain se walid enn, walidain se le de. Alor, kan nou get sa ayat mubaraka la, kan nou get sa ayat la, lobeisans de paran, lobeisans de mama, papa, tousala, li hold enn status ki extrememan eleve dan Lislam. Kan Allah Taala inn koz so adorasion, so ibadat, lerla li vinn ver makhlouk, hukukul ibad, li koz lor paran direk. Mintnan la, nou pe viv enn lepok sirtou, nou bizin konn esey fer le switch. Parski pa toultan, pa toultan, parski parfwa kan ou zwenn enn papa, enn mama la, li pou dir ou, "E, koz lor zanfan enn tigit." Ok? Si zanfan la drwat, zanfan la dir, "Be pa kapav koz lor mama, papa enn tigit." Me nou enn lepok ki inpe adib la, ki fer? Lontan, paran ti dir. Paran ti drwat, lalinn la ti redi net. Ou pena drwa lerer lao. Be aster, lalinn paran la mem inpe larg-large. Kan lalinn paran la inpe large, inpe las, linpresion si koumans diminie. Lontan, papa la mem pe met so bone, pe met so linz, li pe al namaz, li. Li pa ti pe mem bizin dir zanfan la, be inn ariv ler namaz, anou ale. Ok? The message was understood automatically. Otomatikman, mesaz la inn fini pase la. To pe trouv to papa ki pe fer la? Ale bouze. Pa bizin dir sa. Parski li pe fer aksion la, li. Exakteman, dan lakaz, enn mama ti parey. Inn ariv enn ler, bizin tegn sa, azan pe done, bes son partou, ki pou fer, pe fer wazou, tifi la swiv. Pa ti pe bizin dir. E si zame pa swiv la, se enn de bann insilt de pli o grad ki kapav existe la. Move problem kapav gagne la. E lontan, zis ar regar mem, boukou zafer ti pe deza fini dir. Pa ti pe bizin koze sa kantite la. Mintnan, nou ena enn switch dan listwar. Be kan nou trouv sa switch dan listwar la mintnan, lerla nou al trouv enn sitiasion kot nou trouve ki tou kitsoz e permi. Permi dan lesans ki, ou trouv zordi zour, zordi zour, ninport ki zanfan pe koz avek so mama, papa, kouma enn kamarad sa. E papa, mama la osi fier net. Wi, do, mo resevwar zot kouma kamarad, mwa. Wi, tre inportan. Bizin reste. Parski se bann paran ki consider as trusted adults, demin ena enn problem. Zanfan la dan pa al dir enn etranze, enn dimoun deor. Li vinn dir so mama, papa avan. Alor, to build up sa confidence ki ena la, bizin pros, bizin kouma kamarad. Me bizin kamarad avek tou lerespe ki existe. Bizin kamarad avek tou lerespe ki dwe, tou respe ki existe. Ki fer? Parski demin, enn personn kapav vini, li pe kriye so papa par so nom, "E, vinn la ta." Koumsa, kareman, li vinn leze sa. Lontan, non. Me kan nou retrouv nou ver sa switch la ki ariv nou, nou al retrouv nou koumsi le nivo de adab inn bese. Aster kan adab inn bese, telman inn rwine adab, dan tou aspe, hein. Dan lekol ou trouv profeser, tel plas ou trouv tel zafer, lor semin ou trouv gran, tipti, dan lakaz, mem zafer. Me kan adab inn diminie, tou dimoun pe krwar tou permi. Me kan nou retrouv nou dan sa sitiasion la, mintnan, mwa, mo anvi koz the case of parent, ki nou fer mintnan. Demin kapav arive, nou paran pa totalman lor le drwa semin, li dan dezobeisans, so lavi pa bon, so larout pa bon. Nou, kom zanfan, ki nou fer la la? Sa, se enn kestion tre inportan, ki nou fer dan sa moman la? Alhamdulillah, si paran lor sirate mustaqim, flo la vinn leze. Pe gagn konpran. Me mintnan, kan li pa bon, a sa moman la, ki nou fer? Sa ayat la amenn nou pou bann refleksion extraordiner. Li dir, wi, kapav arive, ena enn sertenn bann mankman lao, tousa, me ou, kom zanfan, ki ou sipoze fer? Li dir, "Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma." E sa kiksoz la, kan ayat la pe koze, li pe koz kan zot ariv lor kibar. Kibar vedir kan zot koumans vinn vie mintnan. Kan vinn vie, ki arive? Dimoun vinn amani. Sa bann mo la mem ki servi, non? Aster pa fasil, lakagn, amani, pa kav. Li dir, ki nou fer? Dimoun la, li vinn koumsa. E Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Koran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Nou pa bizin expect lot soz la, kouma nou pe vinn vie. Kifer? Allah Ta'ala dir, "Wa man nu'ammirhu", pou bann selwi ki nou fer zot vinn aze. Nu'ammirhu, nou donn zot umr. Nu'ammirhu, nunakkishu fil khalq. We inverse them in creation. Ki nou fer zot vini? Zot retourn zanfan. Ou pa ti lakagn dan tipti ou? Ti pe vinn trap ou lame, ou plore, ayo pa plore, donn isi, donn laba. Me parey kouma paran la ti pe fer sa ar ou kan ou ti dan tipti. Allah dir nou, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Me si bann la pa ti ena patians, ou ti pou grandi? Si bann la, kouma ou ti ete dan tipti, si bann la pa ti ena patians, kouma ou ti pou grandi ou? Bann la pa'nn gard patians avek ou? Bann la pa'nn show sa level de respe, sa level de, koumsi, konpasion e latolerans dan tou betiz ki ou'nn fer kan ou ti tipti? Alor, li dir, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq", kan ou vinn vie, ki arive? Nou inverse them in creation, bann la vinn zanfan. A sa moman la ki ou fer? Indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma, enn swa de. Allah Ta'ala dir nou koumsa, li vre pou ariv dan bann sitiasion ki difisil. Kot paran pou vinn extreman difisil an term zot parol, zot koze, zot manier, zot dimann e tou bann zafer. Pou vinn difisil. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou koumsa, "Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma." Si zame inn arive, bann la inn retrouv zot dan enn sitiasion kot zot pe vinn inpe minan, inpe, dan kreol nou abitie dir lerni, tou sa bann zafer la. Si ou retrouv ou, ou gagn bann paran dan sa sitiasion la, "Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma." Bwar li, pasians la pran li ou. Pa fer nanye. Kriy ar ou, pou dir ou enn de bann parol, pa reponn. Pa fer koler. Bwar li. Parski bann la osi dan tipti inn fer sa pou ou. Bann la osi inn sibir boukou kiksoz kan inn bizin grandi ou. Pa kouma ou ne, ou koumans marse, ou koumans trase, ou indepandan. Non, non. Bann la osi inn bizin pas lanwit avek ou. Bann la osi inn bizin okipe. Inn ariv zot tour aster. Li dir, "Fala taqul lahuma uffin." Si bann la dir enn parol, pa koumans dir, "Eh, ayo, foutou, kel ouf, ayo, pa pe." Imazinn ou si Allah pe dir ou, "Fala taqul", pa dir. Alor Allah subhanahu wa ta'ala kone ki pe rod fer ou konpran. Li pe dir pa fer nanye, bwar li, enn ti pasians sa. Korek. "Wala tanharhuma." Pa koumsi abandonn zot e repous zot kan zot ariv dan sa staz la. Get, imazinn ou, bann la kapav pe koz enn move parol zot. Ayat la, ou kone ki dir ou kan pe termine? "Wa qul lahuma", dir toulede, enn ant lede, ninport toulede ki la. "Wa qul lahuma qawlan karima." Bann la mal koze, ou koz bien. "Wa qul lahuma qawlan", qawlan vedir parol, karima, seki ena karam ladan, seki ena konpasion ladan. Vinn karim. Bann la dir, "We, pa, tel la, pa dir twa vinn la, isi, kapav pe kriye, pe." Non, ou nek kalme. Mo vini la, pa. Vinn la, mo lem la. Ale dir ki ena arive. Ti ankoler zot. Kan Allah pe dir ou sa formil la, la, ou kone ki li pe montre ou? Li pe dir ou kan ou respond de zot rudeness avek bon fason, Allah Ta'ala dan zot leker si pou retourn sa konpasion la, lerla bann la osi dir, sa move mo pe fer la, bann la ankor bon mem. Deza arive, deza arive, parfwa, telman lapersonn, vie dimoun, kan pe kit dounia pe ale la, kouma dir, sa ler la, kouma mo dir taler la, fim la zwe. Bann zanfan la inn get li. Li ti dan so pir leta. Zot okip li. Ariv sertin bann moman, parfwa zot larm koule. Zot dir zanfan, "Kanmem kouma mo fer, to get mwa mem, non?" Me ki kiksoz fer zot dir sa parol la? "Kanmem komie move mo fer, to pa dir nanye, non, to okipe mem, to la mem." Ou kone sa ti bout parol la, la? Sa ti bout parol la, ena jannat ladan. Mem dan sa moman la, dwa pe sorti pou ou la. Pa akoz seki li'nn fer anver ou la. Se kan li'nn mal koze, ou'nn bien koze. Ou pe aste jannat la. Enn dealing de jannat sa. Li extra for sa. Demin ou gagn vie dimoun, ou'nn okipe, okip li. Dernie ler kan li pe ale, ti pe fer move, li dir, "To pa okip mwa bien, to pa get mwa, koz tou kalite koze." Parski li vinn zanfan la, li. Allah dir, "Mo'nn retourn li dan so leta." Me dan sa moman la, ariv enn moman kan li get ou, li dir, "Otan to'nn okip mwa, otan to'nn get mwa, malgre mo'nn fatig, fatig twa, otan to'nn fer bon." Allah pe trouve. To enn bon zanfan, twa. To'nn okip mwa. Wi, ou pe gagn sertifika jannat la. Allah so Rasoul alayhi salatu wassalam dir, "Man adraka abawayhi indal kibari ahadahuma aw kilahuma." Non, hadis la koumanse, "Raghima anfun, thumma raghima anfun, thumma raghima anfu." Li dir, sa personn la, li bizin pran so nene, li bizin frot li dan later. Trwa kout Rasoul sallam dir sa. Sa se enn parol ki dir, kouma dir, imiliasion a sa personn la, kouma dir, barbad sa dimoun la ete, pe dir, kouma dir, li bizin pran so nene, frot dan later aster. Kouma li pa enn vorien sa. Li dir sa trwa fwa. Apre, li dir, "Man adraka abawayhi." Selwi ki gagn so mama, papa, indal kibari, dan vie zour. Li gagn zot vie. Abawayhi indakal kibari. Ahaduhuma aw kilahuma. Li gagn enn parmi, swa li gagn toulede. Li dir sa personn la, li imilie, "Walam yadkhulil jannah." Si sa personn la, li gagn so mama avek so papa dan vie zour, apre li pa'nn resi rant dan jannat, alor li bizin pran so nene frot dan later li. Hadis la inn koumans pran ou nene frot dan later, si ou'nn gagn zot dan sa leta la, apre ou pa'nn resi rant dan jannat. Kone ki fer? Parski hadis la pa kler. Jannat kot trouve? Anba lipie mama. Apre, li dir nou, "Al-walidu awsatu babil jannah. Fa in shi'ta, ihfaz dhalikal bab." Li dir nou koumsa, Rasoul alayhi salatu wassalam, aw kama alayhi salam, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou koumsa, enn papa, li omilie laport dan jannat, laport omilie la, enn papa sa. Li dir, si twa to anvi, to protez sa, ou si twa to anvi, to perdi sa. Alor, kan huququl walidain, la li dir nou koumsa, "Fala taqul lahuma uffin." Pa dir zot ouf. "Wala tanharhuma." Pa koumsi reject zot avek rudeness, avek enn move fason. "Wa qul lahuma qawlan karima." Bann-la pe act rudely. Zot pa pe act rudely akoz zot move, zot. Zot pe act rudely akoz leta ki zot ete. Parski dan sa leta zot vini la, zot vinn dan enn leta de fristrasion. Zot vinn dan enn leta kot, kouma dir, zot pa pe kapav fer seki zot ti pe kapav fer. Laplipar ditan, ou trouve, dimoun la kapav vinn, "To kone kouma mo ti zenn, ki mo, me kan ou ti zenn, ou ti fer sa, pa neseser mo osi mo fer parey. Dakor, kan ou ti zenn, ti ena karo pou piose. Kan nou, nou vinn zenn, nou ena computer pou pez bouton enter. Pa parey, non? Me selman li pa trouv sa, li. Li dir, "O, mwa, mo ti pe piose, twa nek twa asize lor latab biro, ek travay la, kouma?" Me ou pa bizin reponn li tousala, ou. Ou pa bizin rakont li sa long zistwar la, ou. Ou nek ou bizin kalme, reponn seki bizin, kouma, "Qul lahuma qawlan karima." Parski bann-la panse, kouma bann-la ti pe fer, ou osi ou bizin fer parey. Lepok la pa parey. Sakenn pe struggle, sakenn pe adapt, sakenn pe travay kouma li anvi. Me travay la pe fer. Me still bann-la feel kouma dir, ou osi ou ti bizin parey. E kan bann-la nepli ena mem kouraz pou fer seki zot ti pe fer, zot santi zot inpe. Parski ou pa trouve parfwa, enn dimoun kan li malad, li fatige, "E mo pe anvi mars, mars enn tigit la." Li pena kouraz, lipie inn fini. Selman li pe anvi marse. Nou apel sa bed sick. Li pa pe kapav res sa parski li abitie fer kiksoz, li bizin fer. Si li pa fer, pa bon. Me kan li retrouv li dan sa sitiasion la, bann fristrasion koumans sorti. Me lor sa, li pou tir sa lor miray. Li pou koz ar li, li, avek dimoun ki ena ar li. Allah Taala dir, me pa rant dan sa zwe la, ou. Pa rant dan sa piez ki li pou, sa venom, sa pwazon ki li pou krase la. Pa rant ladan, parski si ou responn sa avek adab, avek respe, pou seki li, li'nn fer pou ou kan ou ti tipti, ena jannat ladan. Ena jannat ladan. Parfwa nou osi, bolfam la pou koz koumsa, enn bolom la pa fasil, nek pou gagn maltrete ar li. Les li ou. Pa pou perdi nanye ar sa parol sa. Ki ou fer lerla ou? Ah, non, korek sa, nou pou okip li la. Nou pou fer li la. Nou pou get li la. Nou pou balans li la. Tou sa bann parol la ki ou pe fer la, ou pe aste ou tiket jannat ou. Ou pe prepar ou mem. Wi, ou si ou pe santi ki'nn arive, ki pa'nn arive. E rapel bien, ou pa bizin les ou adab, ou respe anver ou paran, koumsi influenced by a third party. Korek? Sa osi, ou bizin, parski lapersonn ki pe trouv ou pe sibir sa, li kapav panse, "Eh, kouma to papa pou maltret twa?" Li pa pe kone sa response ki ou pe fer la. Mwa, mo pe gagn traka, mo Rab, kan mo prezant devan li, kouma mo pou gagn jannat, mwa? Li pa pe konn the background, se de ou response, de ou reaksion, li. Li pe zis get seki laba pe dir. Be ou ena the whole picture an tet la. Allah Ta'ala dir, "وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة." Sa extraordiner. "واخفض لهما جناح الذل من الرحمة." Li dir ladan, act with humility out of rahma. Dakor? Act avek humility out of rahma. Rahmat ki ena, rahim ki ena, konpasion ki ena. Nek ou kapav vinn extra vexe ar seki li'nn dir la. Ou kapav vinn extra ankoler dan seki li'nn dir ou la. Ou kapav extra grav dan seki li pe fer la. Dakor? Extra traka, extra tou zafer la. جناح الذل من الرحمة. Selman, ou kapav enn gran CEO dan ou konpagni, ou vinn lakaz, papa pe maltret ou. Papa inn vinn vie, pe dir, "Oh, twa, zis dan to konpagni to donn lord, twa pa vinn donn lord dan mo lakaz isi." Enn ta bann kalite koze kapav sorti. Ou ki ou fer? Wi, wi, isi mo to garson, mwa. Kan ki laz mo'nn gagne? Bon, ankor to garson, ninport ki laz mo'nn gagne. Parski ki fer? Sa ler la, petet, avek lemosion, tousala, ou kapav reponn, "Eh, pa vinn koz ar mwa koumsa, mwa ki'nn aranz sa lakaz la, mo'nn met twa asiz ladan, zordi to pe koz gran, gran." Pa responn tousala. Allah Ta'ala, جناح الذل من الرحمة. Bes tandans la. Bes son. Kalme enn tigit, les li koze, les li fini koze li. Parski li, dan seki li pe koze, Allah kapav fer li maaf. E ou, dan seki ou pe responn, Allah kapav pa fer ou maaf. Li, li pe koze, ena so rezon, li pe koz koumsa. Ou pe responn par ki rezon? Ou par ki rezon ou pe responn? Ou pa pou ena explikasion, ou li, li pou ena, e Allah, tomem to'nn dir, kan nou vinn vie, nou pou vinn zanfan, me nou pena rezonnman, me li la, li gran, li pa pe rezone. Me li pa responn. Li zis calm down. Lerla mem, ena enn dwa ki nou abitie lir. E alhamdulillah, sa fer enn gran, gran plezir. Parfwa, ena bann dwa kan nou demande, sirtou kan nou fer Fatiha, tousala, ou ariv moman kouma ou boukle dwa la, vedir, kouma ou pe lir li la, ou trouv zot tou join in pe lir dwa la. Kone ki vedir sa? Vedir bann la osi abitie lir sa. Parey kouma demin, pe fer Fatiha, nek kouma mo dir, "حسبنا الله ونعم الوكيل." Ou trouve zot tou nek join enn kout, ki fer? Parski "حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير." Zot tou join ladan. Parski zot konn li. Me kan se pa imam, ninport sannla pe fer dwa la, ou osi ou koumans lir li for for ansam. Enpe parey kan nou lir, "إن الله وملائكته يصلون على النبي" dan Fatiha, tousa, me sa dwa la osi parey. "وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة." Lerla Allah mem dir ou sa. "وقل." Li dir kan arive, kouma dir ou pe responn koumsa, ki ou dir lerla? Parski sa dwa la, dan limem, li enn konsolasion, e li enn way koumsi, kouma ou kapav lager avek sa nafs la, sa self la, kouma dir pou responn ninport ki sitiasion mo pe dir la. Responn pa avek rudeness, avek humility, avek enn bon manier. "وقل", Allah dir nou, "قل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Imazinn ou, Allah inn explik tousala la. Pa dir bann la koumsa, responn bien, get bien, pran kont, li terminn par sa dwa la, par vini dir, "رب ارحمهما." E Allah, fer rahm lor sa de la, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." parey kouma zot ti fer rehm lor mwa kan mwa mo ti tipti. Kone, respe pou paran, ena de aspe inportan ladan. Touletan, nou bizin rapel ki touletan, li ena enn boomerang effect sa. Respe pou paran, touletan ena enn boomerang effect. Si ou ti ba adab pou paran, inshallah, si sa inn kaboul, sa adab ki ou ena anver ou paran la, inshallah, ou pou gagn bann awlad ki pou ena adab anver ou. Kifer? Sa se premie dan la psikolozik de soz. Dan la pratik de soz, parski enn zanfan, so observation level, ou pa pou kav imazine ki nivo li obzerve. La, nou pe koz la dan laspe siantifik la. Enn zanfan so obzervasion, ou pa pou kav match sa ou. Fason ou pe koze, li pe ekoute li, pa pe dir nanye li. Tann tou li. Li trouv tou li. Pe koz ar dada, pe koz ar dadi, pe kapte tou li. Kan li kapte tou, ki arive? Li pou zwe sa fim la mem apre li. Seki inn ramase. Me si fim la inn bien zwe lao. Si ou ti pe bien koze ou. Si ou responn si bon. Me li swiv. Sa dialog ki mete delo swiv kanal la, la. Se pa si delo swiv kanal sa. Se enn sians de lavi an antie sa. Li trouv enn gran, li kav vinn ninport ki gran, pa, demin ou zanfan mem kav dir ou, "E, koumsa, dada koz ar twa, to pa dir li nanye." Sa ler la, si li trouv koumadir, ou pe responn nicely avek bann gran. Tafaddal, Maulana. Barakallahu fikum. A jaiye, Hazrat. Salam. A jaiye, Hazrat. A jaiye. Baithe rahiye. Barakallahu fikum. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Fer raham, parey. Me kan bann la get ou response, nou gagn sa boomerang effect la, li retourn direkteman sa. Li pa neseser bizin Islam, bizin Koran, bizin Hadith, sa la sa. Se dan la lozik de soz. Ki kan ou, ninport ki laz ou'nn arive, ou ankor zanfan pou paran ou. Si ou respond bon, zanfan la pe gete li. So observation level, ou pa pou kav imazine ki level li obzerve. Kifer? Parski seki li obzerve la, demin samem li pou prozekte. Imazinn ou, ki kalite plezir pou ete, ou'nn viv enn lavi nob anver ou paran. Demin kan ou pe santi ou pe koumans termine ou zour, ou trouv sa zanfan la pe respond parey. Ou trouv sa zanfan la pe respond anver ou avek adab. Pli gran kado ki sa pena. Akoz sa, mo'nn koz zis dan la pozitivite de soz. Zis seki pozitif la. Mo pe dir bizin deal bien. Me lakestion se kwa? Be kan pa deal bien ki arive? Kan pa deal bien ki arive? Kan pa deal bien, ti ena enn sahabi, Alqama, li, kan inn ariv dernie ler, ler sakrat, sa la pe koste la, rouh pa pe sorti. Rouh pa pe sorti. Nouvel la inn al ziska kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nouvel la inn al ziska kot Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nouvel la inn al ziska laba. Houzour anvway bann sahaba, li dir, "Al inquire, be ki pe arive la? Ki bann possibilities ena? Rouh pa pe sorti, kifer pa pe sorti? Rouh pa pe sorti, kifer pa pe sorti? Ki bann posibilite ena?" Lerla, kan inn gete, inn esey panse, inn inquire, inn gete ki arive, lerla inn al konpran, inn al konpran, ofet, so lobeisans anver so mama pa ti genuine. Rasoulullah alayhi salatu wassalam dir, "Be apel so mama." Li dir so mama, konsekans ki so rouh pa pe sorti la, se akoz li ti disobedient anver twa. Houzour dir mama la, li dir, "Ou enn mama pou sa zanfan la, ou. Mem ki grander li ete la, hein? Ou enn mama, fer li maf pou Allah fer so rouh sorti trankilman." Pa pe kav lir kalma la, imazinn ou. Pa pe kav lir kalma, ena pou kit sa dounia la pou ale la. Li dir mama la, "Be ki ou pou fer ou?" Enn mama so leker ou kone, ou kav fer seki ou anvi ou. Ariv enn moman so zanfan sa. Pena sorti de la. Kan mama la inn fer li maf, lerla inn gagn tawfik pou lir la ilaha illallah. Lerla li'nn resi lir kalma, lerla so rouh inn sorti. Alor, mo pa'nn rod rant dan bann negatif de soz, mo'nn koz zis pozitif. Enn mousalman, li pa sipoze mem fokis lor negatif pou li vinn bon dimoun. Nou, kom mousalman, nou pa sipoze atann konn azab pou fer bon travay. Nou bann mousalman, nou zis kone Allah inn donn nou lord pou fer sa, nou fer li. Allah so Rasoul inn donn lord pou fer sa,